Country people, at this point, my own concern about Mohbad, na im bring me come here. Right now, a lot is going on. So many people are coming out with their prophecy. I am not here to condemn anybody's spirituality, because your spirituality is between you and God Almighty. If you're saying the truth, God is seeing you. And if you're lying, God is also seeing you. Let nobody chase clouds with this boy's buying. Come dey say you see the boy for dream. Okay. Right now, my people, wetin concern me right now, now I wan tell una so. Before I go allow una listen to wetin Mohbad friend, wey dem dey call Bella, is talking about, because this guy was very, very close to Mohbad. And I go also allow una listen to the second video of when they go carry one masquerade come out. They say that masquerade, that they bring am only once in a while. And that masquerade, they go, they fight for justice for the oppressed. All right? So now, with all the news that have been flying so far on the internet about na so Mohbad papa do this one, na so the neck not straight well, which we saw and we condemned it. Right now, I don't think we should channel our energy to that area anymore. Yes. Where we go channel our energy go now be say, we go look in that place where the point where Mohbad hit and the side where be say this guy wey they call Bella, wey be the best friend of Mohbad, wetin him talk now I want to check now. The people wey be say they drag Mohbad, people wey be say they go dey lay and they go block am for where for go sing, people wey go dey scatter the event wey go create, people wey be say dem dey constantly dey give am woto woto. People wey be say they constantly, you know, they give am like this, gbas gbos. Wey be say go go any place, go sing. Those persons wey they give am, wey give am marks, wey be say follow and enter underground. Those people are the persons they should bring out. Autopsy, we want to see the autopsy. That notwithstanding, those persons were involved, like Salare, all those people, they need to bring them to book. All those people need to come talk the reason why constantly, especially that Salare. They say that one, they say na ekwensu nwụrụ anwụ. That is what they call devil. Say na him be. Spanish go say diablo. They say na him be. Constantly that boy was, I saw a video where they were shooting a movie, and I see that Sam Larry coming with some certain things to come and come to the beat Mohbad. They say na so that they constantly dey do am. And Mohbad tell us say if anything happen to am, make we hold Naira Marley. So now make am Nigerian people dey hold Naira Marley now, because Naira Marley sat there and allowed so many things to happen. So I beg o, before we go dey point and dey go the papa of Mohbad, the mama of Mohbad, the stepmother, let us also pick point these areas where be say Mohbad, even the friend they talk about right now, which is, let's not forget that areas. The areas of say all these persons, whether autopsy or no autopsy, whether DNA test or no DNA test, whether neck bend or neck not bend, all these persons wey refuse to give Mohbad peace when he dey for this world, those people should be brought to book. Whether the Mohbad appear for people, e no appear for anybody, e no concern me. Wetin concern me now be say these areas, Nigeria don dey divert from this battle. We are diverting from this area. Let us not forget that area where Mohbad pointed out. And I will allow you guys to listen to these videos. One of the video is about, they said that they brought out one masquerade wey they call Agano, Ageno, whether na Agemo, Agemo. Say that masquerade dey come once in a while and e dey go fight for the person wey be say e kpai person. As in, e go go fight for the just, as in for justice. Gistlover posted it and explained what it's all about. Say they come out once in a year or once in lifetime. I don't know. But this other one wey be say Bella also write out, the friend of Mohbad. He said that the one wetin concern him, they say, those wey drag Mohbad, those wey beat the guy, those wey dey constantly, like that Sam Larry, constantly dey go dey give this boy woto woto. Like say na small baby, a man, because Mohbad na man already, get pikin, get wife. Go constantly dey give the boy woto woto. Whether e dey for event o, whether e dey for studio o, this Sam Larry, with the help of what do they call it? Naira Marley and Malians, they go begin go dey give this boy woto woto to the extent until the boy kpai, he go with injuries for all the body. Let's not forget that area. Now I want make una listen to the tribute wey the friend of Mohbad give, wey they call Bella. He said a lot of things. I want you guys to listen. It was so funny. You understand? Even my mom had to come with that. Bella, má tíì wálé o, ṣáà dúró. Ṣáà dúró, but you understand. I understand what she's saying. And RIP Mohbad, God bless you wherever you are, even in your grave. I don't know what to say. Just thank you everybody for coming. And justice for Mohbad. Thank you. So, my country people, this one na the other part of the video wey I tell una say I wan bring come for una. Before I go tell una wetin dem say this very ojuju mean, be say I wan ask these questions from those wey come from Ijebu, because dem say, according to wetin Gistlover talk, he say this very masquerade wey dem bring come out so, say na once in a while na im dey come out. Say e dey only dey go dey give the person wey be say e do Mohbad woto woto. Say anybody wey be say na im kpai Mohbad, say this very thing go go give the person woto woto. Say e go kpai that person. Say na im make am wey dem bring am come out. My question wey I get be say, this very this thing, e dey answer Imole? Why dem come write Imole for the body? Or na the something by himself change to the color? Because so many persons are saying that this very ojuju so, say e powerful, say the ojuju go fit really, really give the persons wey get hand for wetin happen to Mohbad woto woto. So my own question be say, na dem paint the ojuju like this color, or na the ojuju by himself change to the color? Because dem say na masquerade. Because I don't know whether person dey inside or whether dem just wear am the something. Because I don't understand. Because the way wey the wind take dey blow, e come be like say na nothing dey inside, but still the something still get movement. My people, those wey una dey watch me from Ijebu, abeg o, make una drop una opinions, make una tell me, because dem say this one go give Imole justice. And me, really, I stand for that, that justice for Mohbad. All those wey get hand for wetin happen to Mohbad, I pray make God give them wetin dem give to Mohbad. All wetin dem do to Mohbad, wey dem take make the boy no get peace when e dey for this world, make peace also no dey with them o. My people, my people, as I see this thing for Gistlover platform, wey im dey talk am say this very thing is very powerful. Say dem dey call am Agemo. So make una drop am for the comment section, my amazing people. Like and share this video. Make una drop una opinion. So I go allow una now, make una watch am the way dem come take dey talk for inside this very video. Watch it now.